Mae'n anodd disgrifio yr ardal i rywun sydd ddim yn gyfarwydd neu heb dod allan yma o'r blaen. Y tirwedd, fel ydych chi'n gallu gweld, yn fawreddog, yn ofnadwy o hardd. Bethan Jones dwi'n gweithio fel swyddog bioamrywiaeth i awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. So dwi'n wreiddiol yn dod o ardal Llanberis. Ges i'n magu ar fferm yn yr ucheldir jyst ar droed y Wyddfa. Cael bod allan yn chwarae ymysg yr anifeiliaid i gyd oedd o'n lyflu. Mae Eryri yn amlwg yn cael ei adnabod am yr mynyddoedd hardd, mawreddog. I fi, y peth pwysica, y peth sy'n neud Eryri yn sbesial ydy'r pethau bach, y pryfetach, yr anifeiliaid sy'n byw yma'r planhigion sydd o amgylch ni. Wrth gwrs mae'r mynyddoedd yn hardd ofnadwy, ond mae y pethau bach yn chwarae rhan hefyd. Mae'n bwysig i ni gyd cofio hynny. Mae gynno fo potensial i storio gymaint o ddŵr, gymaint o garbon sy'n amlwg yn bwysig iawn ar hyn o bryd. Ond hefyd, dych chi bod, os ydych chi'n edrych arno fo meddwl, does na'm llawer yn byd yn dyfu neu yn byw yn fanna. Ond os ydych chi yn just taflu'ch hun i mewn i'r ardal yma, newch chi sylweddoli faint o blanhigion, faint o anifeiliaid gwahanol sydd wir yn byw yma. Dwi'n ddiolchgar iawn o gael chwarae'n rhan yn gwarchod a gwella yr ardal, yn enwedig yn nherma ffarmio'r tir, ond hefyd cael cyfle i weithio i'r Parc Cenedlaethol a dysgu pobl amdan yr ardal hefyd. Dwi jyst yn teimlo os yw pob jyst yn annog eu plant nhw neu'r cenedlaeth nesaf i gymryd sylw o'i amgylchedd nhw. So ni'n magu cenedlaeth llawn o blant neu o bobl ifanc sydd efo diddordeb yn yr amgylchedd, efo cysylltiad tuag at yr amgylchedd, a wedyn mi fysa hynny, dach chi fod yn gadael y byd mewn lle lot gwell na nathon ni i'w gael o.